Адырраҭара «Ахшыҩлаҵара» ишьаша ицо аефир аҟны, ателеканал Абаза аҟны. Ишәгәаласыршәоит, ари адырраҭара аиҿкаараҿы ацхыраара шҳзыҟарҵо Аԥсны абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы. Раԥхьатәи, ахԥатәи адырраҭара ҳалагоит уажәы. Иахьа ҳастудиаҿ дсасны даҳҭоуп асахьаҭыхҩы, аскульптор, Дмитри Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Амиран Адлеиба. Хәлыбзиа, иҭабуп ҳәа уасҳәоит ҳастудиахь, ҳажәалагала удкыланы уахьааиз. Даҽазныкгьы ҳахәаԥшцәа ишәгәаласыршәоит, ҳара абри ҳдырраҭара «Ахшыҩлаҵара» аҟны ҳшалацәажәо Аԥсны аԥсуа ҳәынҭқарра, уи иахьатәи аԥсҭазаашьа, уи азы иҟоу агәаанагарақәа реибыҳәара, уи азхәыцра, еиӷьу ахшыҩҵакқәа рыԥшаара, аҳәынҭқарра ҳаԥхьаҟа аҿиара иахәаша. Ҳаицәажәара хацҳаркырц азыҳәан иаазыркьаҿу авидеонҵамҭа ҳасас изкны. Амиран Адлеиба, асахьаҭыхҩы, аскульптор, амонументалист, Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла алахәылаҩ, раԥхьатәи апрофессионалтә сахьаҭыхҩы Александр Чачба ибаҟазы Гәлиа ихьӡ зху апремиа алауреат, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу. Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭеи Қарҭтәи асахьаркыратә академиеи драушьҭымҭоуп. Уи иаԥиҵеит амонументалтә композициа «Амуза», апоет Геннади Аламиа ипортрет. Уи иара убас аџьаз иалху апортретқәа жәпакы. 1995-2000 шықәсанӡа аус адиулон амонументалтә композициа Аҟәа ақалақь аҟны Ахьӡ-аԥша амемориал «Ахә рашәа». 2002 шықәсазы Очамчыра ақалақь ашҭа хадазы Адлеиба иаԥиҵеит амонументалтә композициа «Ихәу аибашьҩы». 2004 шықәсазы уи ашықәсазы иреиӷьу асахьаҭыхҩы ҳәа ахьӡ даԥсахеит иусумҭа «Аибашьҩы иаллегориа» азы. 2008 шықәса инаркны Амиран Адлеиба Чачба ихьӡ зху Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа деиҳабуп. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иҳәатәуп, аԥсуа ԥсҭазаараҿы аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа еснагь иҷыдоу, даара активра аазырԥшуаз аҭыԥ шааныркылоз. Уи, нас, еилкаауп асахьаҭыхыҩ аԥсҭазаара, иахьатәи ҳаԥсҭазаашьа дшахәаԥшуа, иеиҭо ахәшьара, уи рҿиараҿы ишаныԥшуа, уи азеиԥш милаҭ зҵаарақәа дышрылахәу. Хымԥада, иахьа ҳазлацәажәарц иаҳҭаху ҳаԥсҭазаашьа иадҳәалоу азҵаарақәа зегьы рҿы уи ахәшьара аҭара, уи алкаа, уи азгәаҭа аҟаҵара азыҳәан, хымԥада, акраҵанакуеит ҳазҭагылоу аамҭа, иахьатәи аамҭа, ахәшьара шаҳҭо, уи ҳшазыҟоу. Убри аҟынтәи, Миран, ухаҵкы уара, уи шубо акырӡа аҵанакуеит. Традициала ишыҟаҳҵо еиԥш, ҳаицәажәара алагара азыҳәан авидеонҵамҭақәа иазсырхиаз раԥхьатәи, 1995 шықәса Шьалуа Денис-иԥа Инал-иԥа иҟаиҵоз азеиӷьашьарақәа руак ҳазыӡырҩыр сҭахуп. Избан акәзар, ҳара зны-зынла ацәажәара, иаахжәаны иуҳәозар, абарбарра аадыруеит. Аха иналкааны аус аҟны ауаҩы ихәаша азҵаарақәа рықәыргылареи рымҩаԥгареи рыҟны ҳамаџьаноуп. Ирҳәоит, аԥсуаа рныҳәаҿа акгьы иалоуп. Аԥсны шәыда ԥшәыма дамамзааит рҳәоит. Ҳазхәыцып абри ажәлар рҳәамҭа, абри ажәлар рҳәамҭоуп. Ари уара иумҳәеит, са исымҳәеит, ажәлар рҳәамҭоуп. Аԥсны шәыда ԥшәыма дамамзааит. Аха аԥшәма дҽеимхар, аԥшәма изныҟәымгар аҳәынҭқарра, имӡакәан, зызҩа зӡаз иан дагеит, иаб дагеит рҳәоит. Убри ҳахьаанӡа ҳазҭагылоу еилкааны иҳамазароуп. Изцәааӡода? Ҳазцәыԥхашьода? Шьалуа Денис-иԥа иҳадиҵоит гәҭыӷьӷьаала, гәаартыла аицәажәара. Убри аҟынтәи ус Аԥсны иаԥуп, аиҳабы анырҳәалак, абри иреиҳаӡоу аҳәынҭқар аиҳабы, егьырҭ еиҳабы рыҟамызшәа. Аҩны аԥшәма, ақыҭа аиҳабы, араион аиҳабы, аҵараиурҭа аиҳабы, иарбанзаалак уи аҩаӡара. Хабалак ҩыџьа-хҩык напхгара рызҭо. Абарҭ зегьы ҳанхашьоу, ҳанҵышьоу, ҳаԥсҭазаашьоу абри имӡакәан, иашан ахәшьара ҳхы иаҳамҭакәан ԥхьаҟа аҿиаша иҟаҵатәу иалхтәу амҩақәа ралкаара уадаҩуп. Абри азы ухәыцрақәа. Абри уажәы, абри ауаҩ ду, ауаҩ дуӡӡа. Абра, абри аҳаракыра ашьҭахь слыҵыкка сцеит. Аиаша уасҳәап, ацәажәара зинс исымои ҳәа абас схы сазҵаауеит. Убри аҟара, ҳәарада, иҵакы ӷәӷәоуп абри ауаҩ ицәажәоз, ҳәарада. Уи ажәлар ирдыруа усуп. Аха убри ахаҵа дҩықәгыланы аҿҿа-ҿҿа-ҿҿа-ҿҿаҳәа пафосла ахаан дымцәажәацызт. Игәы дҭахәыцны, иҽырмаҷны дыҟан, ус дцәажәон, аха ари иара уара иҭабуп ҳәа уаҳҳәоит, абри аҩыза ашедевр, ԥсра зқәым, абри иҿцәажәара ахьеиқәурхаз, уахьахьӡаз, игәҭыха ахьануҵаз. Абри ауп иаҳзымхо. Абри аҩаӡара, абри аҳаракыра аларҟәра азин ҳамаӡам аӡәгьы, ихәыҷугьы идуугьы. Абри узлацәажәо иааркьаҿны абасшәа аҭак ҟасҵарц сҭахуп, убри алагьы убри азҵаара хсыркәшарц сҭахуп. Ҳхы ҳазхәыцроуп, иҳалшозеи, ҳазусҭцәада, иҳамчузеи? Ҳхы ҳазҵаалароуп ианакәызаалакгьы, аӡәк иаҳҳәаанӡа. Уара усахьаҭыхҩуп, урҿиаҩуп, унапхгаҩуп. Хымԥада, ухы ушԥазҵаауа нас уи? Укәша-мыкәша аус зцу, уара асахьаҭыхра инаҿит нас, ибзианы, зегьы еицырдыруа усуп, ауаажәларратә ԥсҭазаара бзианы уалахәын, активла уалахәын, еиуеиԥшым аамҭақәа. Убри аҟынтәи 25 шықәса иахьа ҳааины ҳахьыҟоу, ҳаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа ԥыжәара зыҭатәу, абри аиаша изцәааӡода ҳәа ииҳәаз, иҟам ыҟоушәа арԥшӡара, абарҭ зегьы уи ашәарҭарақәа рацәоуп. Асовет ҳәынҭқарра аԥышәа ҳгәалаҳаршәапи? Ҳәарада. Аԥсуаа, нас, аԥсуара, нас, аепикатә ҟазшьақәа, афырхаҵара, абри хьыӡрацара, хьыӡрарҳара, ахьӡ азоуп ауаҩы адунеи дыззықәу, ахьӡи ахьымӡӷи, убырҭқәа зегьы, ҳәарада, аҭыԥ рымоуп. Уи актуалра ахаангьы иамоуп, аԥсуа ишьа ус иҟоуп, иҭаныҟәо убри, ус дхәыцуеит, аха абри апафос мыцхәцәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Абри иахьатәи ҳҭагылазаашьаҿы, Шьалуа Денис-иԥа ишиҳәаз еиԥш, ҳазлаҟам ҳалаҟоушәа, ҳашьа иҿы, ҳҩыза иҿы, ҳан лҿы, ҳаб иҿы, ҳҭаацәараҿы, иҳазгәакьоу рҿы ҳазлаҟоу ҳалаҟамшәа аҽыҟаҵара, убри даара ишәарҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убри шьҭаҳҵароуп, ҳгәы ҳҭахәыцны, Анцәа ҳиҵаԥшны, ҳхы ҳазхәыцны, ҳхәыҷы ҳаизхәыцны, ҳду ҳаизхәыцны, иаҳа-еиҳау ҳааигәа игылоу ҳаизхәыцны, бытшаҭан, ҳаибашаҭан, абасшәақәа ҳаизыҟазаашьа аҟазар сҭахуп. Иаҳҳәап, Шәара асахьаҭыхцәа шәыҩнуҵаҟа абри аҩыза алацәажәара, ҳахьыҟоу, ҳабаҟоу, ҳашԥаҟоу, арҿиарагьы, азеиԥш ҳәынҭқарратә зҵаарақәа рҿгьы. Аҩыза агәҭыха-еибыҳәара мҩаԥысуама? Убри имҩаԥысуеит, аха имҩаԥысуеит, ҳәарада, иуҳәо заҳауа даныҟоу, ииҳәо ануаҳауа, шәанеибаҳауа, усҟантәи ацәажәара даҽа цәажәароуп. Шәеибамҳауазар, шәзеицәажәаӡом, шәыгәҭыха шәзеибыҳәаӡом. Аха разҟыла сахьахәаԥшуа иҟоуп гәҭыхала аицәажәара, аҭыԥ амоуп. Ишԥамам, иоуп. Уи аперспективагьы амоуп. Ус сгәы иаанагоит сара. Ҳәарада, аӡәы ахшыҩ узирҵаӡом. Аха уара гәык-ԥсыкала уара иуҳәо агәра угозар, изоуҳәогьы иаҳауеит. Уара ухаҭа агәра умгозар, уи агәра зигаран дыззыҟои, гәыбӷансгьы имои? Хәыҷык абри аибашаҭара, насгьы ҳара ҳаԥсацәоуп. Ҳмаҷуп. Абри уажәы уажәа саԥыло саҭоумҵан. Ҳаԥсацәоуп ануҳәо, абри ажәа маҷра ацуҵеит. Убри акәу, ҳаԥсацәоуп анаҳҳәо, ҳара раԥхьа иҳаргыло. Уаԥсыуоума, уаԥсыуаӡами, абас шԥаҟоуҵо ҳәа анырҳәалак, абри иҩнуҵаҟа аус зуа закәытә мчи? Ҳәарада, уи ахәыцра ду, ахәыцра ду, ахәыцра ҵаул, аҭакԥхықәра, аҭакԥхықәра. Абни аламыс ҳәа ҳазҿу, иага умҳәан, ҳшьа иалоуп убри, разҟны. Уигьы акралшеит, акрамчуп, ҳаанагеит иахьа уажәраанӡа. Абри адунеи ианаркыз ыҟан, адунеи аатны иҟами, Олег Нестор-иԥа иҳәан еиԥш, иаатуп. Убри ианаарту, иахьаарту, абри аартыра ду иҟоу адунеи аҿы, абри аглобализациаҿы, амни ҳшьа иалоу абзиара, убри ҳакуп ҳаиқәырханы ҳәа изысыԥхьаӡо. Аха убри аҵәаша иахоумҳар, ишҵәашоу иаанхо. Хымԥада, аиҭакра аҭахуп. Маҷк, ҳара ҳазегьы убри узҿу аҟазацәа, асахьаҭыхцәагь ҳара зынӡа еизааигәоугь ҳаргьы маҷк ҳҽаҳаԥсахуазароуп. Абри ҳшыҟоу ҳаҟазаат ҳәа уи ала ԥхьаҟа ҳазцаӡом. Ауаҩы маҷк деиҭаҵроуп, иҽеиҭеикроуп, формала, ҵакыла имҩаԥиго уара иаԥсуара, идоуҳа, иныха, инцәахәы, иуаажәлар, иԥсадгьыл. Урҭ рҽырԥсахӡом, аха аформа маҷк аҽаԥсахуеит, аамҭагьы аҽаԥсахуеит, скорость ҳәа изышьҭоу аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, аимадара, аинформациа, убри зегьы-зегь ҳасаб рзулатәуп, уи ахшыҩ ҷыда аҭахуп ианакәызаалакгьы ҳәа сгәы иаанаго. Ахшыҩ ҷыда уи аҵарадырра мацара акәу, даҽа хылҵшьҭрак, даҽа ишьҭыхшьа? Ҳәарада, нас, ахшыҩ уи доуҳала иҟахап ахшыҩ, иага умҳәан. Аԥсуаа ртәы уҳәозаргьы, ус иҟан, доуҳала хшыҩ ҷыда рыман, ҵарада хшыҩ ҳәа изҿу. Аха уигьы азхаӡом иахьа. Еиҳаракгьы иахьа аҵара ду, аҵара ду аҭахуп. Аҵара ду аҭахуп, хымԥада. Абни ҳара абри ҳдоуҳа злоу, иааҳго, абни ҳаԥсуара, абни ҳазку, иаҳхьыԥшу, ҳжәытә, ҳҿатә, убри еихаҳалатәуп, ирҿыцлатәуп. Аамҭала уажәы азеиԥш зҵаара аҟынтәи аконкретикахь, хықәкылатәи азҵаарахь сиасуазар, аамҭала уара аҵарадырра Ҷлоу, Аҟәа, Қарҭ аҵараиурҭақәа рҿы ишьҭухуаз, иахьа уара устудентцәа ишьҭырхыртә еиԥш алшара рымоу? Усҟан даҽа ҭагылазаашьак ыҟан. Асистема аҟан. ашәага-загақәа шьақәгылахьан. Нас аконкуренциагьы ыҟан. Уигьы ҳҳәап, амилаҭ рацәа. Убырҭ ҳрыҵахар ҳәагь ҳацәшәон. Урҭ аинформациа рацәаны ирымами амилаҭқәа, ажәларқәа, нас Асовет Еидгылаҿы, нас абра Аԥсны, иаҳҳәап, иара Аԥсны аҵареиурҭақәа зегьы амилаҭ рацәамзи, уаа 100-ҩык анеилагыло, еиҿыԥшуа аныҟоу, анак уаҳауеит, арак уаҳауеит, иурсароуп, анализи асинтези ҟауҵароуп, ирласны, уахьӡалароуп, урыхьӡароуп. Уи аинформациа усҟан ирласны иҳадаҳкылон, ахҳәаа ҟаҳҵон, аха ус адаҳулон. Уажә ҳара, ганкахьала, нас ҳхы ҳаназынха, аконкуренциа имаҷхеит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳазҿыԥшуа. Ус аинформациа иаатәуп, адунеи зегьы ҳаҳауеит, иаабоит, егьиуеит, аха ара ҳавагылазар, уара ус акәӡам, ас ҳәа ҳазҳәо, даҽаӡәы ианиҳәо, иаҳа иџьбараны иаҳныруеит, ус сгәы иаанагоит сара. Нас, шәара шәыҩнуҵаҟа, иаҳҳәап, иахьа асахьаҭыхыҩцәа рыҩнуҵаҟа уи арҿиаратә еицлабра ара уажә Иҟоуп, ишԥаҟам, аха абни аԥсуа иҳәар, имаҷ ҳшьо, даҽа милаҭк иҳәар, иаҳа ҳазхәыцуеит. Уи даҽа милаҭк иҳәар, даҽаӡәы иҳәар, даҽаӡәы иҳәар, ани «нет в отечестве пророков» ҳәа, ани ҳара ҳтәы рацәак далаҟаӡазаргьы, даара дышду аабозаргьы, ани ашьыцра мцацәагь ыҟазар ҟалап хәыҷык. Уигьы иахьаҳԥырхагоуп. Нас ари ҳадаҳтәуп усгьы-усгьы ҳәа, уигьы иазҳархоуп. Аха џьоукы тәымуаак даназхарҵо, уара абри абасҵәҟьа дыҟазаап убо ҳәа, аҭагылазаашьа иаҳҭахымзаргьы анаҳнарҟаҵоуп. Уигьы акы амчуп, иагьумҳәан. Ҳара хәыҷык ҳабз еишьцылацәоу, ҳаишьцылацәеит. Насгьы уи хәыҷык ибзиамзар ҟалап. Нас абри ауаа, ауаҩы, ауаа рфырхацәа рдыруазароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Вот вещи называть своими именами рымҳәо абри. Уара дуашьоуп, уара дуҩызоуп, аха уара уаҵкыс ӡакы дылхыҳәҳәо. Ламыс умазар, убри ула иарба, иазхаҵа, ус иҟаҵәҟьан убозар, иҳәа, абри абас ауп ҳәа, уара уҳаранакуеит. Ҳаиҟарауаазар, иаҳа ҳҭаху, иҳалҳәҳәо ыҟазар? Ҳаиҟарауаазар ҳҭахуп, иазҳархоит, ани уара уаҵкыс хәыҷык еиҳау, убри уиҿыԥшны, уиҿыԥшыр, ашанс умоуп. Дазхоуҵар, уаргьы ишузҳауа ашанс умоуп. Дазхоумҵар, иузҳаӡом, уахьыҟац уоуп. Уи арыцҳарақәагь ҳамоуп. Саласны сцәажәоит, аха исыркьаҿит. Мап, мап, мап. Ибзиоуп, иҭабуп. Ҳаиасырц сҭахуп аҩбатәи анҵамҭа изсырхиаз, уи даҽа хырхарҭак, амилаҭ хдыррахь ҳхазырԥшуа анҵамҭоуп, ҳахәаԥшып уи. Аҳәынҭқарра аргылара азыҳәа акра дуҵароуми? Акра дуҵароуп. Значит, убрахь рацәак ҳхы хамкәа, абри ҳара ҳашҟа ҳаханы аагара, значит, аҵара змоугьы реиҳараҩык убри грас иҳамоуп. Аҳәынҭқарра ҟаларц азыҳәа ахәыцра даҽакала ишаҭаху, даҽакала ишазнеитәу, абри ианаҳцәмаҷу ыҟоуп, рацәак ҳаназымхәыцуа ыҟоуп. Уи нас зыԥсы ҭоу ауаҩы дзусҭазаалакгьы ари ахазыҳәагьы ак ҟаиҵар иҭахуп, аха уара ухазыҳәа мацара зегьы уахәаны иуго ани аҳәынҭқарра уи сасыдагьы иҟалоит ҳәа ус агәаанагара абри ҳамоуп. Убри аинтеллигенциа роума, егьи аиҳабацәа роума, знымкәа-ҩынтәымкәа ирҳәалароуп, ҳәынҭқарра иаҭаху аус, ҳәынҭқарра аргылара азыҳәа ус хьанҭоуп. Уажә иахьатәи аҳәынҭқарра аргылара, иахьатәи аҳәынҭқарқәа рывагылара, уи аус хьанҭоуп дара, ахдырра ҳарак зҭаху усуп. Убри ахдырра азыҳәа ҳақәԥалароуп. Аҵара змоугьы, аҟәыӷацәа иҳамоу аиҳабацәагьы зегьы убри ахдырра аҳаракра азыҳәа ҳазлагаз аус аҟны ахьымӡӷ ҳамгаратәы, абри аибашьраан ахьымӡӷ шаҳамгаз еиԥш, абри иаҳагьы цәгьоуп, иаҳагьы иуадаҩуп. Владислав Григори-иԥагьы убас иҳәеит, аибашьраҿы ҳа ҳаиааит, аха иҵегьы уи аҵкьыс ихьанҭаз, ихьанҭоу аусқәа ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп ҳәа абас ииашаны изиҳәаз убри ауп. Аҳәынҭқарра, иахьатәи аҳәынҭқарра аргылара даара иуадаҩуп, иуадаҩуп, убри аҟнытә ҳахдырра анмаҷу рацәоуп. Ари хәышықәса инарзынаԥшуеит, иҟаиҵаз ахәшьароуп. Уара ухәыцра абри аганахьала. Убри ауп раԥхьатәи ахәҭа зызкыз ари аҩбатәи ҳаиасырц азыҳәан аҭагылазаашьа иашан ахәшьара аҳамҭа акәын, анаҩс аҳәынҭқарра аусураҿы есыҽнытәи ацәаӷәара, алаҵара, аҽаҩра ҟаларц, аҳәынҭқарра ҟаларц, уи амахәҭақәа ӷәӷәахарц азыҳәан, Иҳәеит. Иҳәеит. Иҳәеит, аргамаду актуалра ӷәӷәаӡоуп, иаҳагьы иџьбарахоит есааира, абри ҳахдырра, ҳмилаҭ хдырра зда ҳамам. Убри иааргоз имырӡакәа, абриаҟара ҳажәлар, абриаҟара шрыхҭыргахьазгьы, абриаҟара зхызгаз ҳажәлар имырӡакәа еиқәдырхеит, рыхгьы еиқәдырхеит, рыԥсадгьылгьы еиқәдырхеит, жәытә ҭоурыхгьы еиқәдырхеит. Абриаҟара анрылша, Шоҭа Арсҭаа ишиҳәаз еиԥш, хьымӡӷ ҳгар ҟалаӡом, хьымӡӷ ҳгар ҟалаӡом, абриаҟара зылшаз ажәлар. Убри ҟазҵо амни ахдырра, аенергиа, амни зегь ахьыҟоу, абри ҳныхақәа, ҳанцәахәқәа ҳәа шаҳамҳәои абас, ажәытә акы ааҳамго, анцәа ҳаниҳәо, иаҳзырҟаҵои абри, иабантәааҳго абри агәаҳәара иҳамоу? Ҳаҷкәынцәа аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз иабантәааргеи убри? Рхы, рыԥсы зегь ақәрымҵар ада ԥсыхәа рмоуа, убри аҩыза алшара абантәааргеи? Убри амагнит, убри аенергиа ахшыҩ аҿгьы еизоуп. Убри иреиҳаӡоу ахдырра абираҟ еиԥш абас ишьҭыхны иаҳгозароуп ҳаԥхьаҟа. Убри ҟазҵо еиҳараӡак ажәлар жәларны иҟазҵо. Ргәыцә, ргәи ргәаҵәеи роуп. Рхы, рыхшыҩ, иурҭаӡом ус акагьы. Аԥсуа жәлар рыхдырраҿы, рмилаҭ, рҳәынҭқарра ргылараҿы иҟарымҵар руӡом, идмыргылар руӡом, уи аҩыза аенергиа ауп. Убри аҟны аԥсуа интеллигенциа ианакәызаалакгьы дрыцыхцыхуан, абас, шәарҭарак ҟалараны иҟазар заа ирдыруан, ахәшьара арҭон, убыс Баграт Шьынқәба ишиҳәалон еиԥш, ачабра еилаҳәан абас иркын иааргон, ажәлар рыԥсы ахьҭаз. Иахьа урҭ абаҟоу? Урҭ, абри аԥас иумҳәа, иашан ахәшьара ҳҭароуп. Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа иҳәоит, аинтеллигенциа абыргцәа лассы-лассы ари ажәлар иргәаладыршәароуп, иҳәеит. Аҵыхәтәан иабамҩаԥысуа уи? Арҭ цеит, арҭ, аԥсуа интеллигенциа, абас, урҭгьы, ишԥасҳәари, нас, аԥсуа интеллигенциа уҳәеит ҳәа, абри аибашьцәа аԥхьа игылаз реиԥш, убырҭ аԥхьа игылаз џьоукы ыҟамзи, иналкааӡо џьоукы ыҟамзи, ажәлар рыԥсы ахьҭаз здыруаз. Ианаамҭаз ахәшә абас иақәызҵоз, ахәырбӷьыц ақәызҵоз, ианшәарҭаз ажәлар рҿахәы зҳәоз, зхы ақәызҵоз, ус, ус, ус имаауази? Иахьагьы иҟамкәан иҟаӡам убарҭ рҩызцәа ауаа. Иҟамкәа ҟалашьа амаӡам. Убри иахьа аус урц, Иахьа убри аус рутәуп, аԥсуа интеллигенциа убысшәақәа иҟалеит дара, рхыргәақә маҷшәагьы шәабан-сабас изыхҟьаз еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны. Нас иара абри аԥсуа интеллигенциа знык рҽеизакны иҟан, нас аамҭа хәыҷык абри даҽа формат, даҽа епохак ҳанҭала, нас иаԥсаҟьеит. Иаԥсаҟьеит, аха рҽеизыргароуп, рҽеизыргароуп, рыда ԥсыхәа ҳамаӡам, рыда хәшә ҳамаӡам, ахшыҩҭрақәа, абри агәамч змоу, адоуҳа змоу, ахәыцра ҵаула ныҟәызго, нас абри ҳаамҭа иақәшәо, иахьатәи аамҭа, убри адемагогиахь ииамгакәан, аԥсҭазаара иацныҟәо, зда ԥсыхәа амам алызкаауа, убри ахәшә зыԥшаауа ауаа рыда ԥсыхәа ҳамаӡам. Иҟоуп дара. Рыхьӡ-рыжәла уажәы аиқәыԥхьаӡара салагаӡом. Дара ауп рыгәра зго. Саԥхьа иргылангьы исыԥхьаӡоит, ҳәарада. Абри аамҭа ҿыц иаланагалаз ҳәа иуҳәаз, ак хасмыхьозар, узызхәыцуа, ак хасыхьзаргьы сыршьеит, аполитикатә система аҵыхәтәантәи 20 шықәса аҭыԥ змаз, урҭ уахь интеллигенциа уахь ӷәӷәала ралагалара. Нас уи зегьы, нас аполитикатә еиқәԥара алхрақәагьы рахь реигара, анҭыҵ игыланы, даҽа инархыҳәҳәаны игыланы ахәшьара азҭоз, аҟәышра мҩахь ирызхьоз аҟамзаара, абри аума зыӡбахә умаз? Уи, убри шԥаҳныԥши? Ҳәарада, сара ус ҩажәак рыла ус иааинырслан исзымҳәар ҟалап, сыхшыҩ амч азхом, нас уара иудыруеит ибзианы еиуеиԥшым амза зқәоу. Изыхҟьаз, изыԥҟьаз ани ари аҭоурых ҳалаларым. Аҭагылазаашьа ианакәызаалак аҽаԥсахуеит. Ианыцәгьоу ауп, ианыбзиоу ауп. Уи уаҵәы ибзиахоит, уаҵәы ашьҭахь ҳәа ҳаздырӡом ҳара иҟало, уи анцәа бзиара ҟаҵа, нас ауаа ҟәышқәа иаҳа нас апрагматикцәа ирдыруазар акәхап, аха иҟалалакгьы, уи адемократиатә принципқәагьы ҳархымсыр ауамызт. Икарахахьаз аибашьра иаркараз ажәлар, аҵеицәа бзиаӡақәа, ҳаԥхьа игылаз аҵеицәа, ҳара уаргьы саргь ҳақәлацәа, ирацәаҩны аибашьра иалагаз аӡлагара ду. Ҳәарада, иаҳныԥшуан урҭ рыҟамзаара. Ҳаԥсаҟьеит. Аҳәынҭқарра аструктурахь инеиз ҳҵарауаа неит ирацәаҩны, уи аган, уахьгьы иаԥсаҟьеит, анахь иаԥсаҟьеит. Уи имҩаԥысыз апроцессқәагьы ҳрықәмыӡбап, уи ҳаԥсҭазаара акәын. Мап. Аԥышәа иалаҳгаз ыҟоуп. О, убри ауп иалаҳгаз ыҟоуп. Иалаҳгари. Уигьы ԥсҭазааран. Уи адунеитә формат аҿы, нас абжьыҭирақәа анцозгьы, жәларбжьаратәи агәаҭацәа нас ицеит, иааит, игәарҭеит, урҭгьы ҳахә ларҟәны ирымшьаӡеит. Иҳаракны иршьеит ажәлар шазыҟаҵо, ажәлар абзиа шырҭаху. Аха ҳара, иаҳҳәап, арҿиаратә интеллигенциахьгьы схы наласкуеит. Уара, ҳазегьы, анаукатә интеллигенциа. Азин ҳамоума ҳара аԥсуа нхаҩы ижьара, илахә аахәҭра? Азин ҳамоума ҳара, ҳажәлар дуӡӡа зда ҳамам, ҳажәлар, ҳныхақәа, ҳанцәахәқәа рҿаԥхьа, ҳаибашьцәа, ахақәиҭра ҳзаазгаз, зхы ақәызҵаз зегьы рҿаԥхьа ала ахәаахәҭра азин ҳамоума? Схы сазҵаауеит. Иҳамаӡам. Сықәшаҳаҭуп. Иҳамаӡам. Убри ҟаҳамҵароуп, иҵасӡам, ибзиаӡам, иаԥсуараӡам, игәнаҳароуп, иуаҩраӡам, игәнаҳароуп. Нас ҳара ҳабацәа, ҳабдуцәа, ҳара ҳаҵкыс рхшыҩ маҷызшәа ҳазцәажәои, урҭ адоуҳа азхарҵон, анцәа иҵаԥшуан. Ҳара акоммунистцәагьы, урҭгьы, мап, уеизгьы-уеизгьы ус иаҿагылаӡамызт анцәа. Урҭ адоуҳақәагьы, уи даҽа зҵаароуп уажә сызлацәажәо. Аха ус имариоума, ус ахныҟәгара, доуҳада, жәҩанда, анцәа изымхәыцрада ахныҟәгара аԥсуа иаҭәоума? Уахь ҳашԥаҟоу? Ҳуашәшәыроуп уахьгьы. Даара ҳуашәшәыроуп. Хымԥада, ҳара ҳдырраҭара раԥхьатәи инаркны еснагь иаҳҳәоит, ҳара иаҳҭахуп, сара хықәкыла исҭахуп, иҳахәаԥшуа абра ҳастудиаҟынтә ишиаша ицо аефир аҟны ибарц, абри аиаша ҳшашьҭоу, ҳаҩнуҵаҟа имҩаԥысуа гәҭыӷьӷьаалатә еицәажәара иахылҿиаароуп, хымԥада, убри аиаша акәымзар, аԥаса зны исҳәеит, уажәгьы еиҭасҳәоит, асовет ҳәынҭқарра аилабгара раԥхьаӡа иргыланы изыхҟьаз, изхылҿиааз амцҳәара, убри аԥыжәара ааннакылеит. Ҳәарада. Ара аԥаса иуҳәаз ахшыҩҵак, абри аполитик, ажәлар ирацәажәо ауаҩы амц аниҳәо аамҭазы, уи шымцу, уи ишышьақәырӷәӷәо аԥсҭазааратә ҭагылазаашьа иҳамоу ала, ҳмалқәа, ҳҿиашьа, ҳаҩаӡара ҳахьнеиуа, абри шымцыз иаартны иаҳамҳәеит. Ҳаҿамгылеит амц инеизакны зегьы уи ҟазҵаз, изықәнагаз. Убырҭ ирхылҿиааит иахьа абри ҳазегь ҳаибажьо, ԥхьаҟа аҿиара ӷәӷәалаҵәҟьа иҳамоушәа, мамзаргьы уаҵәы сара снеир, изааӡари, нас, ҳаԥхьа алхрақәа ишьҭами, ажәлар хәыцра ҳҭахыми. Хымԥада. Хымԥада. Абри уи алхрақәа ишьҭырхыз аԥсуа иаҭәоумшьаша, иааӡоу уаҩы иаҭәоумшьаша, ауаа рхы иаҭәаршьа зегьы, абри ҳаиааироуми? Умбои, абри аԥсуа дызлаԥшӡаз ихьӡ-ихьымӡӷ убри абираҟ еиԥш икын абас. Имааз аԥсуа нхаҩы ҩызгьы-ҩызгьы ҳабацәа, хыжәк иман, ҽык иман, цәқәак иман, егьин, аха шаҟа дыԥшӡаз, шаҟа инамыс ҳаракыз. Абри амал, ҳақырҭқәа раҟарагьы амал змадаз, ианшәарҭах илкажьны ицеит. Убри ҳара иҳаҭәоума, убри хыс ашьҭыхра амцхә, убри нцәахәыс ашьҭыхра? Аԥсуа уи иҟама дуны иҟәнын, қәацә хәыҷык дыҩнан ажәытәангьы, ихьӡ-ихьымӡӷ ихьчон. Доуҳала ҳара убри ҳа иаҳтәуп. Ҳара иаҳтәым шьҭаҳхит, иаҳзышьҭымхуа азеидара ҳаҵалеит. Убри, нас, уи иҳаҟьашьит хәыҷык, ҳҽаҳрыцқьароуп, ҳаиааироуп. Уи акы, ҩба, ихыжәжәашәа исҳәоит, аха ҳара амилаҭ кадрқәа зехьынџьара аӡә иҵкыс аӡә деиӷьны иҳамазароуп ауаа, иааӡаны, иаарыхны. Убри идеалс ирыман аԥсуа, акы ҵеик, акы дыбзиахар, аҵара иҵар, дуаҩны ажәлар дрылагылар, убри еиҳа змал ыҟамызт. Уи актуалра амаӡами? Иазхома, иазымхо, иазхо-иазымхо ҳамдыруеи, ҳахааными? Абриаҟара Владислав Григори-иԥа абриаҟара зегь рыла дшазыҟаҵазгьы, ианаамҭаз нас ажәлар дықәдыргылеит, аҭагылазаашьа дҟанаҵеит. Абриаҟара шилшозгьы дазымхаӡеит, далагеит, дафеит убри, ихы ақәиҵеит. Узхо ҳәа акыр ыҟоума, саҭоумҵан? Убыс имариоума? Уаҵәы имариахоума? Уаҵәы ашьҭахь имариахоума? Нас абри ҳара аԥсуаа изҳармариои абри? Абри аҩыза аҭакԥхықәра, аԥхьагылара. Убри азхәыцра аҭахуп, иқәҵатәуп, иқәхтәуп, ажәлар рхшыҩ еилаҵаны, рхы еилакны, еиқәымгәамҵкәа еицәажәалароуп. Уаӷьнацәажәара бзиаӡам. Бзиаӡам. Ари уара дуашьоуп, ари уара дуҭынхоуп, ари уара дутәуп, ари уара ида думаӡам. Убриаҟара ҳара ҳмаҷуп, пату еиқәҵаны ҳаицәажәароуп, аҭагылазаашьа ҟанаҵоит, нас аԥхьа иургыло, еиҳа здыруа, еиҳа зымчу, еиҳа зылшо, доуҳала аԥсуаҵас намысла иҟаҵатәуп. Уара иахьуаҭәам уааи ҳәа уарҳәар унеиуама? Уааи ҳәа ахьуарымҳәаз унеиуама? Избан аԥсуа ихы изаҭәеишьара илымшо аидара аҵалара, дызусҭзаалакгьы, иацгьы, иахьагьы, уаҵәгьы, уаҵәашьҭахьгьы. Абас сгәы иаанагоит сара. Аха иара ҿыц цәырҵрақәа ирхырҟьаны, иуаҩаӡара аҟамзаара иахырҟьаны, абри сылшоит ҳәа данаҵало, уи иааигәа игылоу, ари уара иутәым, уара иузышьҭхом, уара уаандам ҳәа иарымҳәо. Уи убысшәа иҟалеит, инерциала акалашәа аҽыхацәа абас идәықәлеит, ҳарԥшӡом ҳара убри, аԥсуа интеллигенциагьы зегьы, сара арҿиаратә интеллигенциоуп сызҵазкуа, иаҳхароу рацәоуп. Убри ҳамбеи, иԥаҳамшәеи, нас даҽа ганкы, даҽакала иазнеитәуп, даҽа ҟазшьак. Ҳара иаҳзалхуама апарламент аҿы ауаа, ажәлар рҿахәы зҳәо, иаҳҳәап, иара СССР аилаҳамҭа азыҳәа зда ҳамамыз ажәлар ҳҿахәы зҳәо, нас уи Владислав Григори-иԥа иеиԥш аҿҿаҳәа, аҿаԥыцгьы зманы аӷьаҩҳәа ицәажәоз мацара, урҭ акатегориа мацара егьашьҭамызт. Нас иалырхыз убысҟантәи ауаа зегьы. Зда рымамыз ауаа ажәлар алырмхи? Убыс изыҟаҳамҵаран ҳаззыҟои? Уигьы ҟазҵаз ҳа ҳауми? Иаҳзаамҵаӡеит. Ма, усҟан ҳа иҟаҳамҵеи, аха уажәы изыҟаҳамҵои? Избан уажәы уи шьоукы изрыргаз абри, уи ҵарадыррала, ԥышәала, ҳәынҭқарратә хәыцрала уи иаҿыз ауаа инрыжьын, уи аус хатә гәҭакқәа рынагӡаразы иԥшьоу аус аӡәы даҿымкәан иҟалаӡом. Са сзыцәшәо, ҳахьыӷәӷәоу збарц сҭахуп. Иарбан гану аԥсуаа ҳахьыӷәӷәоу? Абри сара иубо сзыцәшәо, ҳахьшәарҭоу рацәаны избо. Ҳахьыӷәӷәоу акы ыҟазар сахьынҳалон. Ашәарҭара аныҟоу ҳаҽҳарӷәӷәоит, аха ашәарҭара аныҟам зынӡаск убасҟак ҳхы раҳҭоит аҳәынҭқарра иатәым, иацәтәым аусқәа зегьы. Нас Философ ӷәӷәак иҳәеит, иарбанзаалак аҳәынҭқарраҿы аӡәы иадамзаргьы дыҟазароуп аиаша зҳәо ҳәа. Акы дазымхәыцӡакәан, иагьа қәыӷәӷәара ҟалаат, иагьа рыцҳара иаԥхьа ишьҭазаат, убри ажәа ашьҭахь дшыршьуагьы идыруазаап, аха аӡәы иҳәозароуп рҳәеит. Уара уазхәыц ухаҵкы, абри аибашьра аԥхьа, абри Народный форум ҳәа ҳазҿу шаҟа ҟаҵаз, шаҟа ҟаҵаз, ажәлар рыхдырра мыӡырц азыҳәаны шаҟа ҟаҵаны ишьҭаз, иҟаҵан, иазыҟаҵан ажәлар. Убри азоуп Владислав Григори-иԥагьы убри иҟаҵаз аҿы даанагеит. Убри аныхақәа, аенергиа дуӡӡа ахьыҟаз, убра мааира ада ԥсыхәа ҟаӡамызт, ус иҟалеит ҭагылазаашьа. Уи зегь иахьа уажәраанӡа ҳаанагеит. Иахьатәи ҳамч, ҳаенергиа абаҟоу? Схы сазҵаауеит. Иҳамоума ҳара, уи нас аԥсуа, уи ҳәарада ҵакык имоуп, уи леишәак ныҟәигоит, уи мчык ыҟамкәа ишԥаам, усҵәҟьагьы сгәы кажьынгьы сцәажәар сҭахӡам, ажәлар ыҟоуп, аҳәынҭқарра ауп, аенергиа ауп, ҳәарада, аха адунеи атәы аҭагылазаашьақәагьы убас имариаӡома? Шаҟа ҳгәы ҭынчузеи? Ус иҟан аамҭа-аамҭала ҳара ҳгәы нҭынчыз. Аибашьра ашьҭахь ҳгәы ҳарҭынчит, Владислав Григори-иԥа зегь ҟаиҵоит, шьҭа ҳҳәан ҳхатә усқәа ҳарҿын. Акы ҳнахеит, акы ҳаахеит. Аԥсуа интеллигенциагь нас еиқәышәшәа иуҟахызу, џьара рсоциалтә ԥсҭазаара, џьара рыхныҟәгарагьы нас ус иаумариаху, зегь ҳхы-ҳаԥсы нас ҳазхәыцт егьи. Аамҭа ҳацәцеит ирацәаны, ҳшеиқәгәыӷуаз. Убри аамҭа егьырҭ рхы иадырхәеит. Егьырҭ нас ишԥауасҳәари, гәыбӷанс иуҭои, ауаҩы дуаҩуп нас, уигьы дынхар иҭахуп, дынҵыр иҭахуп, ихы дахәоит, иаҳҳәап. Уи еиҳаз иибеи? Уимоу, иара ҳара ҳазхьыԥшуа ҳаишьыри абри аҳаракыра ҳәа убрахь ҳхы кыдума, ҳхы хоума, убри адоуҳатә ԥсҭазаара иатәу ҳазегьы? Иашоуп, уи аҩымҭақәа ҭыҵит, ашәақәа иит, егьи анаукаҿ ана, ара, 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 уи усҵәҟьа иҟаӡам, ҳәарада, ҳәарада, аха убырҭ зегьы-зегьы еизаны, рымч еицыланы, идеиа ҿыцк цәырҵны, уаҵәтәи ҳԥеиԥш, ҳҵеира ҳрызхәыцуа, дара рымҩа ҳаԥымгылакәа убырҭ рымҩа аартны, абарҭ рныҟәгара, рааӡара ҳхы рықәҵан, убырҭ ҳаԥсы рықәҵан, убри зыҟаҳамҵои ҳара? Изыҟаҳамҵар азин ҳамоума ҳара убри аҟамҵара, рԥынгылара? Иҭабуп даараӡа, сара даҽазны егьа ҳахәаԥшцәа иргәаласыршәоит аефир аҿы, ишиаша ицо аефир аҿы ишыҟоу адырраҭара «Ахшыҩлаҵара». Ҳара абыржәы ҳазлацәажәо, ҳгәы ҳзыхьны еиҭаҳҳәарц иаҳҭаху, иҳагу иҳабзоуп. Егьи иманшәаланы ҳаԥсҭазаараҿ иҟоу, аихьӡара ахьыҟоу, уи Анцәа иџьшьоуп, уи зегьы иаҳмалуп, уи ыҟоуп. Уи аҽырбара, уи аҽырбарала, уи ала, уи ԥхьаҟа зегьы аӡбозар, уи даҽакуп, аха уи азхаӡом. Убри ауп абри иҵегь ахархәара ззушаз амчрақәа, ахшыҩҵакқәа, апроектқәа, убарҭ цәырҵырц, иҳамоу ҳцәымырӡырц, ианыҟалалакь, анцәа иумҳәан, уи алацәажәара усҟан ихьшәахоит, ахԥатәи ахәҭахьы ҳаиасыр сҭахуп, видеонҵамҭа ҳазыӡырҩып. Апрезидентс иалаҳхуа дзусҭазаалакгьы, дунеихаангьы иара дахьынӡаҟоу ихаимыршҭроуп мчыс имоу ажәлар рымч шакәу. Иахьа далырхит рымчра, ирҭеит, рымчра зирҭаз, абри дара ирыцхраара азыҳәа, иара дрыцхраара азыҳәа, дара ирыхәо аус ҟаиҵаразоуп, иара ихы мацара азыҳәа, значит, ихы иаирхәараз акәӡам изирҭаз. Насгьы игәы иаанамгароуп дызусҭазаалакгьы, абри аиҳабыра аниоулак, нас еиҳаракгьы ииҳәо иацныҟәоит егьиуеит ауаа. Абри ииҳәо зегь ҟало ианалагалакгьы, сара зегь реиҳа сҟәыӷазаап, зегь реиҳа са издыруазаап, аӡәгьы изҵаара аҭахӡам, сымацара зегь збар ҟалоит ҳәа, абас игәы иаанагар ҟалоит. Убыс игәы ианаанага нахыс, уи президентс ҳәа агьилам ҳәа убыс сҳәеит усҟан. Ииашаҵәҟьаны, президентс далхума, даҽакала далхума, аиҳабыра иҭоума, мчыс имоу ажәлар рымч шакәу, насгьы ажәлар рымч зирҭаз, дара ажәлар ирыхәаша ҟаиҵаразоуп, иара ихы мацара иахәаша ҟаиҵараз акәым, насгьы сымацара зегьы збоит ҳәа дымҵааӡакәа, ахшыҩ еилаҵара ҟамҵаӡакәа, ауаҩы иҟаиҵо агха имур ҟалаӡом, ахшыҩ еилаҵатәуп енагь. Аҵаара аҭахуп. Уара абри абас сгәы иҭоуп, ишԥажәбо? Иҟаҵатәума, иҟаҵатәымума? Абас ҳазҵааша ҳамоуп, Аллаҳ иџьшьоуп, аҟәыӷацәа ҳамоуп, абас дҵаароуп, убыс дыԥшаароуп акәымзар, са исҳәеит, иҟалароуп ҳәа, абас даналага, нас дымҩахҟьеит ауп иаанаго, са стәала убыс ауп. Аиаша сҳәар сҭахуп, ҳахәаԥшцәа рҿаԥхьа абри ҳдырраҭара ахьӡгьы ахьынтәааз абри аиҿцәажәара ашьҭахьоуп, ахшыҩлаҵара аҳәынҭқарра аус азыҳәан. Насгьы араҟа инаҵшьны иҳәан аҳәынҭқарра ахада ҳәа. Сара сзы аҳәынҭқарра ахада агәараҭа ахада инаркны, аҳәынҭқарра ахада иҿынӡа зегьы хабалагьы иҟазароуп абри даҽа ԥсыуа ҟәышра дук, ԥсыуа философиа бзиа ҳаракы зныԥшуа, абри ахьча илабашьа дазҵаауан. Дымҵаакәан дызҵаауаз, уаҳа аҩ данимоу илабашьа дазҵааны, иҟасҵарызеи ҳәа. Абри ахшыҩлаҵара ҟаларц азыҳәан, аҳәынҭқар ажәлар рус аниӡбо, анапхгаҩы ажәлар рус аниӡбо, иарбанзаалак аус аниӡбо, дҵааларц, ргәаанагарақәа еибырҳәарц азыҳәан аиҿцәажәара, агәаҳәара рыҩ-ганк ирымазароуп. Иара избан аҳәынҭқарра ахада уи имацара уи изиҳәари? Аинтеллигенциагьы, ажәларгьы, уи рҭырхаҭарнакцәа, урҭ ргәыԥқәагьы уи аадырԥшыроуп, уи аҩыза агәаҳәара аадырԥшыроуми? Абри ҳазлацәажәоз асовет аамҭа, афорум аныҟаз, уи ашьҭахь, са исгәалашәоит аҵыхәтәантәи, абри Багаԥшь ихаан знык-ҩынтә, абас инарҭбаау аудиториа аҟны еиуеиԥшым асоциалтә гәыԥқәеи аиҳабыреи, мамзаргьы аиҳабыра нарымԥхьози афорум, нарымԥхьози аиҳабыра, абри зшәгәы иаанагои? Избан абри атрадициа, аԥышәа бзиа иҳамаз иахьа игәыгәҭажьны изыҟоу? Убри иахҟьозар еиҳарак? Уи ирымҳәои аԥсуаа, иудыруа зымҵаан. Аҵаара ԥхашьарам, иудыруа зымҵаан ҳәа ус рҳәоит. Уи, ҳәарада, аизҵаара, уи бзиоуп, аилабжьара еиӷьу акрыҟоума? Иара ҳара ҳаинститутқәа аԥсуараҿы ихадоу аҭыԥ ааннакылоит, ҳәарада. Аҳ пату иқәуп, аха аҳгьы дзазҵаауа даҳауп, аха дзазҵаауа аҟәыӷацәа имоуп. Уи, иаҳҳәап, Александр Аҩбатәи иман ҳәа рҳәеит ҳәа сыҟоуп, сымҩашьозар убри, аелита изусҭцәаз идыруан. Ианаҭахызгьы дразҵаауан. Александр Ахԥатәи иакәын ҳәа сыҟоуп измамыз. Убри абарҭ, абри Третиаков Валери имҩаԥиго аҿы иалацәажәон аҳәынҭқарцәа издыруа, аелита, рыхьӡ-рыжәла, хьыӡҳәала издыруа, ахархәашьа здыруа, иразҵаауа, ирзымҵаауа, данымҵаауа, иҵаауа дарбан, имҵаауа дарбану. Уи аҳәынҭқар азин имоуп иара. Дҵаар илшоит, дымҵаар илшоит. Асовет имоу, апарламент имоуп, иаҳҳәап. Апарламент ӷәӷәазар, асенат иӷәӷәазар, умҵааргьы руӡом. Иԥсыҽзар, иумҵааргьы ауеит. Ус иҟоуп. Егьи ҳаԥсуараҿы ҵаара ԥхашьарам бзиоуп. Убри ауаҩы узызҵааша анцәа иануиҭа, уҵкыс аԥышәа змоу анцәа иануиҭа, агәаӷьра змоу, агәаӷь змоу, ахшыҩ ҷыда змоу, адоуҳа змоу, ҳәарада, уи зегьы, урҭ зегьы-зегь бзиоуп, аха ажәлар рыԥсҭазаара ианыԥшуазароуп убри зегьы-зегьы. Ибзиазар, ибзиаҵәҟьазар, ажәлар ныҟәнагароуп. Дара ажәлар, иаҳҳәап, анкьа зны Дырмитгьы дықәдмыргылеи амҳаџьырра ашьҭахь? Ирылымшеи убри еиԥш аҵеи, нас дықәдыргылеит. Ус еиԥш афырхацәа ақәыргыло имаауеи? Уи ҩыза амч рымоуп дара. Аха ҳара иахьа апарадоксқәа рацәахеит, уажәы ахшыҩҵакқәагьы сцәеилахәу. Анхаҩы ҳилахәы аахәны дыбжьаҳхуазар, мчыс имои уи? Амч ҟазҵо, иаҳҳәап, ажәлар абас ҳрызныҟәозар, еиҭасҳәахуеит, абас илаҳарҟәуазар, мчыс ироуеи нас? Уи ала иҟаҳҵарц иаҳҭахуи? Аҳратәрахь ҳаиасуама? Ҳгәы иҭои ҳара? Хшыҩ ҷыдас аԥсуа интеллигенциа, нас аҳәынҭқарра ҳаргылоит ҳҳәеит, аха ҳашԥацхраауеи? Дызлаҳхьчои убри анхаҩы? Дызлаҳахьчои? Абри ҟаҳҵалоума? Нас аԥсуаагьы уажә иҳәеит, ари аҳәынҭқарра уацхраауазароуп, уахьтә акы ацәызгоит ҳәа акәымкәа. Уи амбициа змоу, еихан ицо ауаа рацәаҩхеит акатегориа. Саргьы избоит, саргьы сымч ақәхоит ҳәа. Абри нкылашьас иамоу, убри даараӡа ажәлар убраҟа зда рымам, рҵеицәа ихәыцуа иҵаулан рыхшыҩ еиларымҵар ада ԥсыхәа амаӡам. Убри аҩыза ахықә ахь анаскьара ҳаҿуп. Зегь ашьҭалоуп. Абри ахшыҩҵак шьаҭас изыҟаҵазар, иаӡбо, иаанартәо, раԥхьа иаартуп, нас аӡбарахь ицар ҟалоит. Гәаартылатәи ацәажәара иеиуеиԥшым аҩаӡарақәа рыҟны. Ҳәарада. Избан акәзар, ҳҭагылазаашьа иашан ахәшьара ҳҭаанӡа, нас иҟаҵатәу ҳзеилкааӡом. Ҳәарада, ари ателехәаԥшра иабзоуроу рацәоуп. Абри амассатә хархәагақәатә абарҭ зегьы-зегьы ажурналистцәа, ҳәарада, ишәыбзоуроу рацәоуп. Ажәлар ҳрыхӡыӡаан зда ҳамам ҳауаажәлар, аиаша раҳҳәалароуп, уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Иҵасӡам, ииашаӡам. Аиаша рызнаҳгароуп, ҳазлаҟоу аҵабырг раҳҳәароуп, ҳамч зқәымхогь ҳҳәароуп, ҳахьынӡаҟоугь ҳҳәароуп, аргама иаартны ҳрацәажәалароуп, ҳаицәажәалароуп, пату еиқәҵаны, ҳаҭыр еиқәҵаны, убыс сгәы иаанагоз. Ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Зегь рыла суқәшаҳаҭуп, аиаша зегь аӡбоит. Иаӡбоуп, иаӡбоуп. Аӡәгьы акгьы ҳанахаӡом. Иҟоуп амчқәа, адәахьтәи, анахь, арахь, ахжьара ҳалагар, акгьы ҳанахаӡом. Иаҳиааиуеит, ҳаҵахоит, анцәа иумҳәан уаӷа имшхара. Ҳара аибашьраан аиаша рылоуп ҳшаиааиз. Ҳагәра ргон, нас ажәлар, амилаҭ, абри аҳәынҭқарра, Урыстәыла дуӡӡа нас ҳазхазҵаз, ҳҿы иҭашәо ҳҳәо, иакәым ҳҳәо, ҳажәа мраӡаӡакәаны, ус ажәа ҟьала адәықәҵара аӡәгьы ҳанаижьӡом. Ирдыдуа, ирмацәысуа ҳаҟазар, зегь ҳамчҵәҟьаны абас, зегь ҳнапы иакызар, усҟан акы уҳәап, аха ҳнапы иаку дырны, ҳамч иҳамоу ҳалшарақәа ҳрызхәыцны, ҳахшыҩ ҳнапаҿы иааганы, хшыҩла ҳшьаҿа еихаҳамгар ада ԥсыхәа збаӡом. Адунеи зегьы ишьапы иқәзыргылозгьы урҭ лалабга ицеит, избан акәзар агәнаҳа рыцын. Европа згахьаз изныкымкәан, аха урҭ изнымхаӡеит урҭ аҳәынҭқаррақәа, урҭ имчра знымхаӡеит, избан акәзар мчыла уахь схалазгом. Уара изныкымкәан иуҳәон, иуҳәонгьы исаҳахьеит, иахьа ҳтәеижьҭеи изныкымкәангьы еиҭоуҳәахьеит, адоуҳа, ҳара абри ҳамчра, ҳныхахәқәа, урҭ рымчра, иахьынӡасгәалашәо, иҳахәаԥшуагьы иргәалашәоит, изныкымкәан алхрақәа рыламҭалазы абри аҭоуба ашьҭаҵара. Нас ауаҩы ма дшәоит, ма дыԥхашьоит, ма акы агәра игоит, ма агәра игаӡом. Нас аԥсуа ԥсҭазаараҿы ажәытә амчра ӷәӷәа аман. Иахьагьы аиҳараҩык, ус сгәы иаанагоит, аиҳараҩык аныха дуқәа рымчра лԥша ҳаҭыр ақәырҵоит. Ҳаҭыр ақәырҵоит. Ҳәарада. Бзиангьы игәалашәоит, иҳахәаԥшуагьы иргәалашәоит ҳәа сгәы иаанагоит, Владислав Григори-иԥа уи инаҷыданы, инаҵшьны убарҭ раҳаҭыр, рыхьӡ ажәлар рҿы ҩаԥхьа ажәытәтәи ашьҭыхра хықәкыс иманы аибашьраан дадгылеит, уи ашьҭахь дадгылеит. Абри ушԥазыҟоу уара хаҭала? Уи, ҳәарада, сара уиаҟара адырра ԥышәак змам аӡә иаҳасабала уиаҟара сҽалазгаларц сҭахӡам, ҳәарада. Уи иара Нестор Лакоба ихаангьы уи дадгылон, изласаҳахьоу ала, уи амч дадгылон ҳәоуп ишыздыруа. Иара ҳаԥсуа жәлар, шамахаӡамзар, абри зқьышә иқәҵаны ицәажәахьоу ҳәа аӡәгьы дсызуаҳәом, аӡәгьы дсыздырам, аӡәгьы дсыздырам. Сара усазҵаауазар, даараӡа рымчра агәра згоит. Рымчра агәра згоит, сагьрыцәшәоит. Иаахҵәаны иуасҳәап. Сара схатә ԥышәаҿы, сыԥсҭазаараҿы, аӡәы иҳәамҭала акәымкәа, ари адунеи дуӡӡа иагаҩ-иага хшыҩҭра иихьазаргьы, Платон иаԥхьагьы ишьҭахьгьы иааиркны, ари адунеи дуӡӡа аӡәгьы ихы иҭамӡаӡеит. Абри ада, абри абас алкаак аӡәгьы изыҟамҵаӡеит. Ари адунеи зшаз ҳара ажәлар маҷ иахьа уажәраанӡа ҳазмырӡыз, ҳаиқәырханы ҳаазго мыч дук ыҟамкәан иҟаӡам. Уи даара ишаҭатәуп. Даара маршәктәуп, даара ҳасабтәуп, уигьы амаҵ-утәуп ишақәнаго. Уи амчраҿы ахархәара ҟалаӡом. Уи ажәлар реиқәырхаразын, уи амаҵ зуа, напынҵа змоу хазуп, уи дара ирусуп, уи ахь ус ҳамаӡам ҳара. Ҳацәшәароуп, пату ақәаҳҵароуп, аныхаԥаацәа рус хазуп. Егьыс духовенство, уигьы ақьырсианцәа, ҳара нас жәытә қьырсианцәоуп, уи амч хазуп. Уи абас иҳаракны, ацәашьы ҳаракны иаҳкызароуп, ажәҩан ҳаҵаԥшыроуп, Анцәа ҳиҵаԥшуазароуп. Ҳәарада, адоуҳа ӷәӷәоуп, даара ҳазхәыцроуп, даара ҳхы ҳшаҭароуп, ҳаԥсы ҳшаҭароуп. Ари ақырҭуа итәын, имал зган, сара сгәы ҭынчуп, са истәуп, ари акы сзымхо, ҩба сзымхо, хԥа сзымхо, усгьы ҟалаӡом, уигь хәыҷык иҿыхтәуп. Са усазҵаауазар, иныҳәатәуп. Амцхәгьы уи нас акы уақәшәеит, уҩны ухдырҵәеит, егьит, егьит, аха уигь ҳәаак амоуп, ҳәаа уҭыҵыр ҟалаӡом. Даара уи аганахьалагьы, даара, даара, ишԥасҳәари, иахырҟьан, иахҳарҟьацәоуп адоуҳа аганахьала. Уи џьоукы, уи знапы иану ауаа ауп, ҳазныҳәо ҳҿызхуа ауаа ауп, Анцәа иџьшьаны ҳаинститутқәа аус руеит. Ус зегьы абас еилахәаны сцәажәоит. Ари, ҳәарада, арҭ зегьы-зегьы уажәы зегьы ҳазҳәом. Аха ҳаԥсы ҳраӡароуп, ҳхы ҳраӡароуп, ҳаԥсадгьыл, ҳажәлар, уаҵәтәи ҳԥеиԥш, ҳхәыҷқәа ирызнаҳго идеалс ишьҭырхуа, изҿыԥшуа, ныхақәырас ишьҭырхуа, ауаҩы, ауаҩ иоуп амилаҭ ҟазҵо, амилаҭ культура зырҿио. Ауаҩ ихаҭара, ауаҩ ду, аҟаза ду, аполитик ду, анхаҩ ду, заарыхра бзиоу, убри иоуп ҿырԥшыгас иҟоу, изҿыԥшуа ауаа ҳамоуп, Анцәа иџьшьаны, ҳҿар ҳааӡароуп, саргьы нас рҵаҩык иаҳасабала сызхагылоу, аҵараиурҭа аҳасабала ахәыҷы ыҟоуп, аду ыҟоуп, аха убраагьы ажәлар рҵера, убырҭ зегьы, зегьы, зегьы изҿыԥшуа аҿырԥшыга, ҳҿырԥшыгазароуп ҳара, ҳрылагылазароуп. Ҳрылагылазароуп. Ибзианы аҵыхәтәан иацуҵеит, иҿырԥшыгазароуп. Иҿырԥшыгазароуп. Аха иҿырԥшыгаӡам. Избан акәзар, аҿар зҿыԥшуа егьырҭ ацәырҵрақәа аиааира ргом уҳәо, абри аамҭа иахылҿиаауа егьырҭ ашәарҭарақәа ыҟамызшәа ҟаҳамҵароуп, урҭ рацәоуп. Урҭ иахьа аԥсуа ԥсҭазаараҿы даараӡа ирацәоуп. Убри аҟынтәи иарбанзаалак ахырхарҭа, идинума, ҳныхахәқәа роума, аԥсуара зырӷәӷәо, аҳәынҭқарра зырӷәӷәо, аҳәынҭқарра аргылара аҿаԥхьа ицәырҵуа апроблемақәа рыӡбараҿы цхыраарас, мчыс ицәырҵуа иарбанзаалак, рызегьы еизыркәкәаны ахархәара рҭахуп. Хымԥада, акы нумхыкәа, акы ушьаҟын иалымԥсаакәан акы узырҿиаӡом. Аӡә иааӡара аӡә даԥсоуп ҳәа рымҳәои, акы улҵроуп, акы улыԥсаароуп. Убри узлаго ажәлар рус, тем более, иаҳараӡак нас ажәлар рус аҿы, уа ухы ақәуҵар акәхоит. Уа иуоуеи, иаҳҳәап, угәабзиара иацлом, мал дукгьы уоуӡом. Уара иумоу зегь ақәумҵ аԥсуараҿ иаҳараӡак, ҳа ҳазламаҷу ала. Иара усгьы, иара аԥсҭазаараҿы, аҟазараҿы, акы ақәумҵакәа, ухы ԥсаҭатәыс иҟаумҵакәан, идуу акы узырҳараны уҟаӡам. Аҿырԥштәқәа рацәоуп. Зхы ақәзымҵада акультура ду арҳараҿы, аҳәынҭқарра аргылараҿы, аԥсадгьыл аҿыхраҿы, зхы ақәзымҵада? Иалыргеи, рхы-рыԥсы наганы илақәырҵеит. Убриоуп иалыргаз. Рхақәиҭра алыргеит. Ажәлар рхьыԥшымра, рхақәиҭра алыргеит. Убриоуп. Ахьӡ ҳара ҳзинрыжьит. Аиеи, аҭоурых ҳзынрыжьит, аџьынџь ҳзынрыжьит, аԥсадгьыл ҳзынрыжьит, аҳәынҭқарра ашьақәгылара апроцесс амҩа ҳзынрыжьит. Шьалуа Денис-иԥа ицәажәара ала ихҳаркәшап, егьи Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаа ицәажәарала хьымӡӷ ҳгар ҟалаӡом, ҳаргьы ҳхәыҷқәаӡам. Ҳаргьы ҳауаҩыбжара ҳахысхьеит. Абриаҟара ҟаҵаны, ҳаҵкыс иеиӷьыз ҳАԥсны, ҳашьцәа, ҳауаажәлар рхы-рыԥсы наган иақәҵан, аҳәынҭқарра ҟаҵаны аргылара иҳазнамгар, аҳаракырахь ҳазхамлар, ҳазлаҟоз ҳархап, ҳалахаҳҩап ҳәа убра ҳаанҿасыр, уи даара, даара рыцҳара дууп, агәнаҳара дууп. Хымԥада, уи хшыҩҵак бзиоуп, убри аҭакԥхықәра абри абиԥараҿ ишыҟоу, уи азхаҵатәуп. Урҭ иахьа ҳарҭ зегьы уи ианыҟаҳамҵа, уи аҭакԥхықәра егьырҭ абиԥарақәа рҿаԥхьа ҳара ишҳадло, Уи ахьымӡӷ ҳа ишҳадло, уи агәнаҳара ҳа ишҳадло, уи азхаҳҵароуп, иаҳҳәароуп. Иахьа даҽаӡәы иҟаиҵоит, даҽа, иахьа абри 40 инҭысыз 70, абри абиԥара, аиҳабыратәи абиԥара, абжьаратәи абиԥара, ари азхарҵароуп. Аҿар уи нас, уи иацырҵо, аха уи ирбароуп. Абри аибашьраан ауаа иҟарҵаз иахьа уажәраанӡа ҳаанагеит, аха уажәы иахьагьы иаҭахуп ахаҵара. 20 хьанҭахар ҳәа сшәоит, ҳзыӡырҩуа сырцәыԥхашьо. Ахрыцқьара, ахҿыхра ихьанҭоуп еиҳа. Абри ҳара, абри ҳзыҟамҵаз, ҳазегьы ҳуалны, ариашара, арҽеира, абри ареставрациа, абри амҩа ҳақәлароуп ҳәа сгәы иаанаго. Убри ҳара ҳхы иаахыхны, ҳашьҭахь иааиуа ҳҵеира ирықәҳажьыр, уи гәнаҳароуп. Усҟан ҳа ҳиашаӡам. Иҭабуп даараӡа. Абри аҵыхәтәантәи хшыҩҵак, хымԥада уи иаӡбо, уи ишьҭнахуа, иаӡбарц зылшо даараӡа ирацәоуп. Иҭабуп ҳаицәажәаразы, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аамҭа шәцәаҳгазаргьы, гәыҭыӷьӷьаала ҳгәаанагарақәа еибаҳҳәар ҳҭахын. Аинтерес зҵаз хшыҩҵак шәаҳазар, уи ҳара ҳзы акырӡа аҵанакуеит. Сара адырраҭара ахьыркәшо иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, абарҭ ҩымчыбжьа рыҩнуҵаҟала абарҭ аефир ахь ицаз адырраҭарақәа рзыҳәан хьыӡҳәала згәаанагара зҳәаз, уи иалацәажәаз, ахшыҩлаҵара ҳаԥсҭазаара иаԥырхагам, сара уи агәра згоит. Анаҩс ашәахьы аефир аҿы ҳаиқәшәаанӡа абзиараз. Абзиараз. Ҭабуп, ҭабуп.